Aji laga video te moikhan sob nimite ekdam dangor awareness khobor loi kena ahi ase. Ketia bacha khan fever para bimar hobo, moikhan para paracetamol kini kena tahan ke administer kuri. Hoile bi ekta paracetamol dawai ase ki Coldrif koi kena. Etu tu hoile morom para bacha khan ke administer nokuribole request kuri ase. Kile koile last Monday Madhya Pradesh te etu dawai khai kena 11 bacha khan tu hoile mot hua huni pa ase. To Madhya Pradesh government para etu laga dawai opor te Tamil Nadu government khan ke allege kura thakise. Kile koile huna hisab te etu dawai tu hoile Tamil Nadu Kanchipuram te thaka ekta pharma, Sresan Pharma koina tate manufacture kure. Eneka hua para Tamil Nadu laga health minister Veena George para 24 hours majot te Saturday din te etu laga dawai manufacturing aro sale tu hoile bon kuri dia huni pai ase. Lab te analyze kura time te etu laga dawai te diethylene glycol tu paise koise. Aro etu diethylene glycol tu ki ase koile tu etu tu chemical compound ekta ase, kuntu industry te solvent nimite use kuri, paint te use kuri, nohoile plastic te use kuri, nohoile gari laga brake oil te use kura chemical compound ekta ase. Dikha hisab te etu ethylene glycol tu hoile 0 point something percent bi moikhan laga gao nimite ekdam lethal ase. Hoile bi etu lab analysis kura time te etu Coldrif te 48% of diethylene glycol tu pa huni pa ase. Etu diethylene glycol tu kile danger ase koile tu ketia moikhan etu khabo, moikhan laga kidney, liver nohoile moikhan laga brain system tu hoile bia kuri di. Eneka hua bacha khan tu hoile vomit kuribo, nausea olabo, diarrhea olabo, aro urine tu bhal para najai. To etu laga same symptoms dekhai kena Madhya Pradesh te 11 bacha khan tu mot hoise koi kena koa para etia Tamil Nadu government para etu laga sale aro etu laga manufacture tu hoile completely close down kura huni pa ase. Etu para parents khan niju laga ghor te judi etu Coldrif tu kini kena ase koile tu morom para bacha khan ke nadibole request kuri ase. Aro ketia pharmacy te nohoile dusra medical store te jale bi etu dawai dise koile tu nolobole etu request kura apna khan sob ke ekdam dangor big awareness aji laga video para share kuri di ase.